Na omwanche omorigererie abarundia korwa ase omochie o Keroka, naboigo chinsemo chietanaine. Nigo rituko ria rero banyare koba bagokora egeikaro ase chinsemo chia Nyanturago, ase banyare koba bakorua obosemia na gosemania buna bagenderere koba maiso kobua mono chingaki embura enyinge egenderete gotwa chinsemo ao buna enchera eyemo y'okwerenda kobwatekana amo nemebasukano na amakong'u ao ao. Omoriki oito Gabriel Nyakundi nigo atwareganirie oroboti rokobwatia. Rituko ria rero nigo abarundia chipigipigi korwa ase omochie o Keroka amo ne chinsemo chietanaine nigo rituko ria rero batwara egeikaro ase ensemo ya Nyantrago eyio egotoka ase ebunge ya Nyaribari Masabe ekaunti ya Kisii ase bagania abarundia koba amaiso chingaki chimbura egendererete gotwa. Ngosensitize tore abanto baito be chipigipigi bagende chipigipigi buya batumeke amachiko a para. Embura netwete, chipaara chiaito nchiri ngiya, togosaba ng'a abarai baito batoroserie ritang'ani chipaara, ekiagera chipaara chiatobunire emegongo, chipaara chiabeire chimbe nchiri goeteka, omogavana oito na aba MCA na omochumbe, bakore emeremo eyio ase eng'encho yogohakikisha ng'a chipaara chire ime ya Nyaribari Masaba, ekiagera noo togotara mono chiarosirigwe buya. Ase boigo barwese egeto gochia ase abasubati amo nabaria batari abarundia, gosoa ase ebiombe erio konyora obokonyi. Ng'ina, nabo twenyorete ng'a nabo tobwenerete gosoa ase ekinari, twasirana twasira abana baito gochia na intwe twasirana gochia iga iga. Kende abang'ina baito abange babo tibasoeti ase ebiombe ebi ase eng'encho bamaete na ebia abamura ba bodaboda boka, lakini inche nkobatebia iga. Ngeria eki'abasae boka, mpaka abang'ina mbancheire aroro, mpaka abanto bonsi mbancheire gosoa ase ekiombe eke. Aba boda boda, abanto mbamura mbararie isiko batarakora registration ye welfare gose batari stage ende yonsi. Intwe tokobasorora bairane barigie estage bagosoa. Barigie ne welfare bagosoa chwe ekero omonto kwanyorire obokong'u omosigo oywo okoba omorito. Lakini ekero osangirwe na abamino mogokonyana omosigo oywo okwororoba. So intwe buna abarai ekio naki torabaebererie ng'a twabasaba na omoyo oyomo rigia estage naende soa chiwelfare chinyinge ase buna okonyara egere nari ekero omosigo ogocha nari oraa okonyora ng'a naki ogokonyeka mapema buya. Ase bagania abarayanene mono korwa ase chinsemo chia Gusii, Gotanchera abana amo na baria baterigeti gosoa ase obosombi. Abana bake bare below 18 baende chipigipigi naende ntokani ase richiko. Naende monto onde bwensi otarechete estage ende yonsi tatakeiri koenda epigipigi akonyorwa akobwatwa epolisi gose ase ekerero. Igo bono abana abake mbatakeiri koenda epigipigi, abanto abanene batakeire kogenda epigipigi babwate richiko babwate richiko ria estage naende babwate koenderera. Mbare bagochia bagenda chipigipigi bataraika emiaka eria. Nkagerete ng'a within iga iga intwe ntogikereti egento ekio, omorai taiyo okoregesta, omwana otari 18 years tori koregesta below 18 years, onye na oyio bwa esukuru etokomobwata twamoira nonye mpolice, ong'ere omoibori oye ocha komorigia korwa ororo. Igo intwe ntogikereti mang'ana abana ntotagete bache koenda epigipigi barabaise koiyeria abanto babune amagoro. Kingo ripoti rigeteseni bwanchete kianda gia ikomi kia Getembe korwa ase ebunge Nyaribari Masaba ekaunti eye iga ya Kisii. Ninche Nyakundi Gabriel.